Tóksnum við Strandgötu í Hafnarfirði í dag. Þetta er Edda Blöndal úr Þórshamri sem sigraði í kata kvenna. Edda er margfaldur meistari og með betri karatekonum í þessum hluta Evrópu. Þetta er Blöndal Íslandsmeistari kvenna. Kata er hörkuæfing sem að karlmenn gera aleinir og lúta þar ýmsum lögmálum hreyfingar og aga og þessar æfingar byggjast á margra ára þjálfun. Þetta er sigurvegari Karla og hann var reyndar unglingameistari líka, Vilhjálmur Svan Vilhjálmsson úr Karatefélagi Reykjavíkur. Hann vann nauman sigur á margföldum Íslandsmeistari á meistara Ásmundi Ísak Jónssyni. Það stóð glöggt, en þessi ungi maður er sem sé Íslandsmeistari Karla í kata. Þórshamar var sigursælasta liðið í þessari keppni, hvort sem að reiknaður eru árangur einstaklinga eða liða. Þær sigruðu í hóp kata kvenna Þórshamar stúlkur, Edda Blöndal, Solveig Krista Einarsdóttir og Ragna Kjartansdóttir. Og félagar þeirra í karlaflokknum, Íslandsmeistarar Ásmundur Ísak Jónsson, Jón Ingi Þorvaldsson og Bjarni Kjærnestedt.